Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơsa. Mơ̆ng anai gơmơi kơ lŏm abih bang met wa ană tring plơi pla khăp ing tơlơi anai kơ mơdah hăng tơlơi mơguah abih bang, kơ ană ƀôn sang ta krăp hmư̆ kơsem lăng. Lu bruă ha anai, ră anai abih bang mơnuih dŏ jrôk jơlan. Abih tơpul dŏ tơwăl, abih găp dŏ wơr laih, kơ abih bang hơdră. Yua anŭn tơlơi hơdră mơi kiăng pơđung anai met wa ah. Ta ka thâo ôh kơ bruă ta kiăng ngă. Ta kăn thâo ƀuh lơi kơ jơlan ta kiăng pơbiăt. Kơtŏng kơ ta kiăng pơmĭn mơta pô, plư mơta pô đôč. Yua hơget lĕ, gơmơi lĕ tăm plư kơ ta pô đôč. Đưm đă ră hlâo dih ta đuaĭ yua kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Hiư̆m pă Đảng Cộng sản Việt Nam ñu plư kơ ta, ƀing Yuan rŏh. Ta thâo anai ñu. Ta hmư̆ kơnuk kơna ƀing Yuan, ñu thâo hiăp đôč, ñu ƀu thâo ngă ôh. Laih dơ̆ng mơnuih tơdang mơnuih ră anai kar kaĭ mơ̆n. Anŭn ta găn mơnuih lu, met wa. Kiăng arăng ngă brơi kơ ta đôč, ta ƀu kiăng ngă brơi kơ arăng ôh. Kiăng arăng djai brơi kơ ta, ta ƀu kiăng djai brơi kơ arăng ôh. Yua hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Ta đuaĭ cộng sản, ăt ta dŏ cộng sản dŏ mơ̆n. Yua hơget tơlơi mơi hiăp, yua hơget tơlơi mơi mơtă, mơsĕ anŭn. Ta đuaĭ cộng sản laih, ta dŏ ngă cộng sản dŏ mơ̆n. Hlơi cộng sản ta ră anai. Yua anŭn anai met wa, ayŏng adơi ah, ta ƀuh. Cộng sản ñu thâo hiăp, thâo ngă. Thiệu ñu lĕ mơ̆n, dăng Yuan ñu pô. Ih ƀuh mơ̆n. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản đã làm. Ƀuh yơh. Cộng sản lĕ ñu thâo, kơnơ̆ng thâo hiăp, anăm lăng kơ bruă ñu ngă. Ñu ƀu ngă ôh jing. Ñu hiăp pha ngă pha. Ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Ta kơ ruai lu kơ ană tring ƀôn sang ta hmâo lu arăng nač, lu arăng hil, lu arăng ƀuah. Arăng lĕ kâo ƀuah kơ arăng, arăng lĕ kâo lĕ kơ arăng. Hiư̆m pă lĕ. Soh. Tơlơi ană ƀôn sang ƀuah, mơ̆ soh. Yua hơget ană ƀôn sang ƀuh yơh, ƀu ngă ôh jing. Sui thun laih. Tăp năng hơnai ih thâo mơ̆, ta anih kring, djăp kring hơnai hmâo tơlơi rŭng răng yua kơ lŏn ala. Djai tăp năng đih sang drao mơtŭk mơtul tăm yơh. Ih ƀuh mơ̆. Ta kơ ta ngă. Mơ̆ng ƀôn sang ta đuaĭ yua kơ arăng tơjuă mă lŏn ala. Anŭn yơh. Mơ̆ng ƀôn sang mă tơjuă yua lŏn ala, laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ kơ rơkâo hmâo tơlơi đaŏ laih rơkâo tơlơi đaŏ dơ̆ng. Mơak lĕ kiăng mơak dơ̆ng, mơdrŏng lĕ kiăng mơdrŏng dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ. Abih tơlơi pơdrŏng tơlơi lăn ñu nao. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê met wa. Ta ƀuh lu kơ tơlơi hơdip mơnuih hơdip lăn anai. Mơnuih dăng mơnuih. Rơnŭk ta anai ta mơi ƀuh ră anai lĕ. Kơnơ̆ng thâo plư đôč. Thâo ngă bruă ƀiă đôč met wa. Yua mơnuih ta lĕ lăm sa hrơi ih ƀuh mơ̆ kơnơ̆ng tơlơi pơmĭn ñu lu kơ tơlơi sat, tơlơi hiam ƀiă đôč. Tơdah tơlơi pơmĭn ñu hiam tăm abih bang bruă tơlơi hiam ñu djơ̆ yơh. Kơjăp yơh. Klă yơh. Samơ̆ mơnuih ta lĕ tơlơi yơh. Mơguah. Hmâo tơlơi mơak ñu bơni kơ Ơi Adai. Ñu bơni kơ mơnuih tơpul mă bruă hiam. Pơ pran jua ñu rŭng hiư̆m pă. Ñu mưč mač tăp năng ñu ƀuah kơ Ơi Adai ñu pô. Hiư̆m pă ñu ƀuah kơ Ơi Adai ñu pô. Ñu ƀuah hiư̆m pă lĕ arăng ƀu djru ôh kâo. Pơ ñu pô ñu hmâo djru kơ arăng hiư̆m pă arăng thâo djru kơ ñu lĕ. Kiăng kơ thâo ƀơ̆ng đôč yơh. Ƀu kiăng čih pla ôh. Pơ bruă lŏn čar kar kaĭ met wa. Hiư̆m pă lŏn čar. Lŏn čar ta ră anai hiư̆m pă. Lu mơnuih lĕ. Mơi tui duah lŏn čar, tui duah lŏn čar. Pă lŏn čar. Lŏn čar ta pô hmâo laih met wa. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih mơ̆n. Yua hơget mơi lĕ tui anŭn lĕ. Tơlơi đaŏ tŏ mơ̆ng ta tơmŭt tơlơi đaŏ, ta iâu lĕ. Arăng tŭ iâu lĕ pơ ta tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Kơnơ̆ng ta ngă tui đôč, ayŏng adơi, met wa. Pơ lĕ tui ĕp đi jar tŏ. Lŏn čar. Pă lŏn čar, lŏn čar ta hmâo laih. Samơ̆ ră anai Yuan ñu gŏ mă wai lăng kơ ană ƀôn sang čăm pi kơ ană plơi pla. Ră anai ta tui ĕp hăng tơlơi gum gôp. Ră anai ta tui duah hăng tơlơi kơsem mă bruă pơdah tơlơi gum gôp. Sut đuaĭ hĭ ƀing phung roh. Yua anŭn tơkeng. Ta hmâo tui ĕp tơlơi đaŏ, ta hmâo tui ĕp đĭ čar lĕ, lŏn čar lĕ. Lŏn čar ta hmâo laih, tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Ră anai ta tui ĕp tơlơi gum gôp. Kiăng hiư̆m pă. Ta sa pran sa jua. Dưi pơhiăp, dưi pơdah, dưi sut đuaĭ Yuan. Ñu dŏ ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Ñu lŏn ala Yuan ñu hmâo pô mơ̆n. Ta, ană Jrai pê ta hmâo pô ta mơ̆n. Anŭn kah, tơlơi hơdip mơdư̆ mơdơr. Ñu yua tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, či ƀai bình đẳng. Ta hơdip hăng Yuan anŭn ta hmâo bình đẳng ôh. Tui sem ih mĕt wa, či ƀai bình đẳng. Ñu hmâo sang, ih hmâo sang mơ̆n. Ñu hmâo dêh, ih hmâo dêh mơ̆n. Ƀu hmâo sa mơta lơ̆k ôh. Ñu hơdip hăng ană ƀôn sang ta lĕ ră anai hiư̆m pă. Kơnơ̆ng lợi dụng mplư kơ ană ƀôn sang ta đôč ƀing Yuan anai. Laih dơ̆ng Jrai dơ̆ng Jrai, Đê dơ̆ng Đê, Bahnar dơ̆ng Bahnar, dơ̆ng plư dơ̆ng tơpui. Dŏ pơ Mi plư pơ Mi, dŏ pơ Thái plư pơ Thái, dŏ Việt Nam plư Việt Nam. Bruă ƀu thâo jing ôh. Anŭn Jrai anai mơi mơtă abih bang kơ ană ƀôn sang ta lĕ, hăng tơpul ƀôn tơgŭm tar ƀar mơnuih, brơi ta kơsem glaĭ. Ră anai dŏ sa kơdrĕč đôč. Ta hmâo tui ĕp, tui duah tơlơi đaŏ. Ta hmâo kăn tui duah kơ tơlơi bruă lŏn čar lĕ. Lŏn čar hmâo tui duah hăng bruă hăng tơlơi geh găl. Hăng tơlơi gum gôp. Anŭn yơh. Tơdah lŏn čar ta rơngiă ñu djơ̆, ta tui ĕp, tui duah tui sem. Anai lŏn čar ta dŏ ƀơi ta yơh, kơnung djuai ta dŏ yơh, ană tring ta dŏ yơh, ră anai arăng tui čăm ƀing, arăng pĭ pet, arăng ngă sat lum ta. Ta tui ĕp tui gum gôp, ta kiăng pơgang brơi kơ ană tring plơi pla ta, hăng rơkiă kriê wơ̆n wai lăng lŏn čar plơi pla kơ ta pô. Anŭn ƀă. Anŭn lu mơnuih lĕ, ta tơkơn, ta kơnang, kơnang Ơi Adai, iâu lĕ Ơi Adai, brơi hơdră Ơi Adai mơkra, hơdră Ơi Adai mơkra, ih ƀuh yơh. Ih ƀu ngă ôh Ơi Adai ñu thâo kra pơrơmah. Ih tŭ hơnih yơh, tơlơi kơlŭm băn yơh, ƀu triang iâu lĕ, ƀu triang čuă ngui, ƀu triang tơlơi gum gôp, ƀu kiăng tơlơi pơlir. Hiư̆m pă Ơi Adai lĕ brơi kơ ih mơ̆? Ơi Adai ñu brơi laih kơ ta. Anăm tuh kơ Ơi Adai kơ ôh. Ơi Adai khăp biă mă. Abih bang rŏng ñu ƀlŏr mơnuih. Samơ̆ Ơi Adai dŏ sem dlăng. Mơnuih ƀai thâo khăp sang anŏ. Mơnuih ƀai hmâo tơlơi kơmpŭ. Mơnuih ƀai tơlơi kiăng triang duah tơña. Mơnuih anŭn Ơi Adai či brơi yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ƀah ta lĕ kơnang Ơi Adai, kơnang Ơi Adai, pran jua ta ƀu djơ̆, pran jua ta kơnang hyu plư arăng đôč. Pran jua kơnang thâo pơđĭ pô. Mơ̆ng ngă kơnuih pô mơ̆n, pơđĭ kơ ñu pô mơ̆n. Laih plư, mơ̆ng pran jua tơlơi pơmĭn ñu plư. Mơneč kiăng pơluč, kiăng pơhil, pơdjai tơdruă lĕ. Ih ƀuh yơh. Si Ơi Adai thâo lĕ tơnăn. Ta ngă, ta kiăng arăng ngă pơkă ta, ta khŏm ngă pơkă arăng hlâo. Kơ Yêsu pơtô kơ ding kơna ñu hlâo mơsĕ mơ̆n. Rĭm ta tơlơi đaŏ, ta hlơi pô đaŏ thâo. Ta kiăng arăng ngă pơkă ta, ta khŏm ngă arăng hlâo. Ƀu djơ̆ ôh ta arăng anai ngă pơkă ta hlâo mơ̆n. Tơlơi hơdip ta anai kar kaĭ mơ̆n, ih kiăng hmâo prăk, ih nao mă bruă hlâo arăng brơi prăk dơi. Anŭn kah? Anŭn ta ngă arăng, arăng hlâo, lăng arăng či ngă pơkă ta. Pơ ta ƀu ngă ôh, ta kiăng arăng đơi ngă pơkă ta, ƀu hmâo pha ria lơi. Ih ƀu kơnang ôh. Ih ƀu tui ôh, ih ƀu gưt ôh. Kiăng Ơi Adai pơkra pơkă ta, hiư̆m pă thâo pơkra. Ơi Adai ñu khăp biă mă. Hiư̆m pă ñu lĕ. Hră mơthưr ñu hmâo lĕ mơ̆ abih bang ta đaŏ ta thâo. Hlơi duah či hmâo rơkâo či ƀuh, ih ƀuh yơh. Ta ƀu duah ôh. Hiư̆m ta hmâo. Ta ƀu rơkâo ôh, hiư̆m ta ƀuh lĕ. Lu mơnuih ƀơi lŏn ta đaŏ. Hmâo ƀiă mơnuih ôh. Thâo plư đôč. Thâo nač, thâo hil, thâo pơkah phung đôč. Tơlơi anŭn pô hlơi djơ̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp anai lĕ, pô anŭn lĕ ñu ƀu hmâo hơdip sui ôh. Hăng ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô, ñu thâo plư, thâo ƀlŏr đôč. Ñu ƀu thâo ngă bruă dêh čar. Ƀu thâo iâu mthưr kơ ană plơi pla. Lăm 10 thŭn, 20 thŭn, arăng krư̆ čăm piêng ñu, yua hăng tơlơi đaŏ, yua kơ lŏn čar. Samơ̆ tơlơi mơak hĭ ñu sa hrơi ñu wơr abih bang. Yua anŭn yơh mơnuih ta mĕt wa. Anŭn ră anai hă anai tơlơi bruă kiăng kơ lŏn khăp kơ lŏn čar ta, lŏn tăp ngư ta hă anai lĕ kơnơ̆ng ƀing mơnuih tăp ngư ta dih Việt, lŏn Tây Nguyên ta dih yơh, ƀing anŭn dŏ čang hmang. Mơsĕ tơ mơi anai dŏ čang hmang. Ƀing dŏ čang ñu čang hmang tơ mơ̆ hmâo tah. Kơnơ̆ng ñu pơmĭn mơ̆ hmâo prăk. Tơlơi pui ƀơ̆ng, tơlơi đĭ piar, tơlơi pơit prăk ngă sang. Pơ Việt Nam 2 tỉ, 3 tỉ dih. Tơlơi kâo pơhiăp anai ƀu djơ̆ kâo hiăp abih bang ôh, hiăp hlơi pô ñu hmâo tơlơi pơmĭn mă bruă cộng sản đôč. Hlơi kơ thâo hluh, thâo hluh mơ̆, pơ dŏ pơ čar ñu dih. Ƀing gơ̆ thâo hluh lĕ kơ čô, kơ dua čô, tlâo čô đôč. Ƀing gơ̆ ƀu dưi ngă ôh čô či. Yua anŭn, mĕt wa, kơ tơlơi anai abih bang tơlơi tŭm klŭm kơmơi yet lĕ, bruă wê. Kiăng ta thâo pơmĭn kơ lĕ, bruă kơ ta ka dưi ngă. Bruă kơ ta kơƀah. Ta khŏm sem lơ̆k lĕ. Yua kơ ta sui thŭn jun blan laih. Ta pơmĭn kơ lĕ ta kơ bruă ta ngă mơ̆ng hlâo dih. Kăl ih ka. Djơ̆ ih ka. Thâo khăp ih ka. Thâo pơlir ih ka. Thâo gum gôp ih ka. Pran jua ta djơ̆ lĕ ka. Yua anai yơh ƀĕ. Anŭn mông anai Dega News, hlâo abih mông laih, kâo pap ñe, amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang, plơi anih ta čĕ Dega News lĕ mơdah mthưr grăp hrơi mông, kơ ană ƀôn sang brơi pơmĭn kơ lĕ kơ tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Mơi hmâo ta kơt ôh, mơi dŏ anih taih, dŏ krăp tap anai. Kơnơ̆ng mơi mthưr mđung kơ tơlơi pơhiăp, hăng tơlơi yet lĕ, ruă ruê, tơm abih bang bruă tơm djơ̆ lĕ ta kra mă. Tơm ka ƀu gih găl ôh, ta pơmĭn kơ lĕ kơ bruă kơt ta ka pơjing ôh, hăng ană ƀôn sang ta ră anai dŏ ur krao, dŏ čŏk hia, dŏ rŭng răng ră anai. Bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh.